Hais me tub, ua hnub yug rau Ab Ntxawm thiab Ab Mim thiab me tub ntxawg los na. Tshuab. Hu nkauj lawm. Hu lawm. Hu nkauj lawm me ne. Hu nkauj os. Xyov hu nkauj lawm me tub. Ua hnub yug rau kuv tus tub ntxawg thiab Ab Mim thiab Ab Ntxawm lawv peb nus muag na, lawv ntshaw kom ua hnub yug no na, ua hnub yug rau lawv na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tshuab los, tshuab nyias lub los. Tshuab Ab Ntxawm. Sawv tsees tshuab mas. Tsev tuaj, tsev tuaj thiab. Pab me ntxawm Ab Mim, sawv tsees, sib zog tshuab. Me tub ntxawg, tshuab li. Tso kom nws ze zog mas, tso kom nws ze zog. Sib zog. Tej ntxiv, tej ntxiv, tej ntxiv, tej ntxiv, tej ntxiv. Sib zog. Sib zog thiab. Tuaj kiag lauj. Qoos tas tas, nyias noj nyias lub lauj. Tshem tau lawv kab tawm. Noj lauj, noj lauj, noj lauj. Nyias noj nyias lub nawb. Muab diav noj.